Лызьӧн котралӧм кузя Россияса кубоклӧн бӧръя лун вайис Коми сборнӧйлы эзысь мужичӧйяслӧн скиатлонын. Александр Большунов бӧрын воис Илья Семиков. Ставнас миян котырлӧн кык медаль. Павел Королёв паськыдджыка. Быд гонка вылӧ 400 литра пӧсь чай. Тайӧ юанторйыс шонтӧ и сетӧ вынъяс, шуӧны лыжникъяс. А гусяторйыс абу, пуӧны чайсӧ пув да лимонысь. Спортсменъяс ылӧдчытӧг юксьӧны, радейтӧны волыны Комиӧ, тані пӧ век зэв пӧся вочаалӧны. Лыжи для республики — это номер один спорт, и это не просто слова. Я уже говорил, что если мы выйдем на выходные дни на «Динамо», да, как только установился снежный покров, то мы видим, что там же нет никакого посыла, да, нет никакой приманки, да, люди просто сами по себе приходят целыми семьями, причем от стара, что называется, до млада, и катаются именно для здоровья, для себя, просто потому что это потребность. 30 сайӧ волонтёр, 50 судья. Быд лун муніс веськыд трансляция. Трасса вылын ордйысьӧм бӧрся видзӧдіс став страна. Ӧд петкӧдчисны мирса кодзувъяс. Мы считаем, что это одни из лидеров, и Порошкин, и Семиков. Лидеръяс пӧвстын Семиков. Аньяс тшӧтш водзмӧстчӧны, а ті бура уджаланныд. Дасьтанныд миян сборнӧйлы бур материал. Таысь аттьӧ. Турнир бӧрся сюся видзӧдӧны спортсменъяс, кодъяс эз на шедӧдлыны гырысь вермӧмъяс. Для них, безусловно, это огромнейший опыт. Татшӧм спортсменъяслы тайӧ ыджыд опыт. Видзӧдӧны, кыдзи асьнысӧ кутӧны мирса нималана лыжникъяс, кыдзи уджалӧны трасса вылын. Тайӧ Непряев, Большунов. Мый вӧчӧны гонка водзын, кыдзи нуӧдӧны разминка, кыдзи лыжисӧ дасьтӧны. Уна спортсмен волісны Комиӧ семьяясыскӧд. Видзӧдысьяс пӧвстын трибунаяс вылын уна челядь вӧлі. Очень важные соревнования, когда приезжают именно... Зэв тӧдчана ордйысьӧмъясыс, кор воӧ странаса сборнӧй, болельщикъяслы колӧ лоны орччӧн, и спортсменъяслы колӧ аддзыны татшӧм тӧдчана паныдасьлӧмъяссӧ. Дети видят популярных спортсменов, которые они видели по телевизору. Челядь аддзӧны спортсменъясӧс, кодъяс телевизор пыр видзӧдісны, и тайӧ ышӧдӧ пырӧдчыны спортӧ, шедӧдны вермӧмъяс. Я всех люблю одинаково, я за всех очень болею. Ме радейта дзик ставнысӧ, гӧрдитча быдӧнӧн, коді петкӧдчӧ, кӧть вермис, кӧть ворссис. Быдторйыс ӧд овлӧ, тайӧ спорт. Выль сезонын республикаын бара на мунас Россияса кубоклӧн этап. Та кындзи Сметанина нима стадионын нуӧдасны нӧшта куим гырысь ордйысьӧм. Павел Королёв, Виктория Палкина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район.